Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, o ni sarava tiko mai na parokaramu oqo ni Vakariba Malamala ena veitokoni nei PIEGO se na Pacific Island Association of Non-Governmental Organization. Sa mai kerea tiko na goneyalewa ni saqani oqo, Litia Daugunu, me keirau sa veisau ena parokaramu oqo ni Vakariba Malamala. Kena ibalebale, ena veimacawa kece oqo eda sa na dau veirai tiko ena monalivaliva oqo ena vuku ni parokaramu ni Vakariba Malamala. Ia ena sigalevu edai eda na veitalanoataka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Da vakavinavinaka tiko ni vakadonuya me ra mai noda vulagi dokai ena veitarotarogi oqo na Assistant Police Commissioner, Mr Rusiate Tudravu. Ni sa bula vinaka, sir. E, ni bula. Au via cavuta ni sa dua na ka na ka e kauta mai na mate oqo na COVID-19, e. Sa kauta mai e dua na veisau levu. Me vaka ni keitou dau gole tiko yani, da lai dabe, da veitalanoa e matanavotu. Ia oqo sa matanavotu ena retio se monalivaliva. Sa i koya na ka sa kauta mai na COVID-19. Ko da sa cavuta tu oqo me dua na new norm na noda bula, e. Au sa veikidavaki tiko ena vukuna na veiliutaki ni tabacakacaka ni ovisa, na turaga na komisina, keimami kece na lewena, keimami sa vakabula raraba tiko yani. Au gusudra tiko na gone era veiqaravi tu na tabacakacaka ni ovisa, ira na nomuni isuai ni veiqaravi, era veiqaravi tu e Viti, era tu mai valagi. Gusu keimami tiko na vakabula raraba ena noda vanua lomani o Viti vata kei Rotuma, na kena loma ni colo kei na kena veiyanuyanu, ka vaka tale ga kina ira na noda era vakarorogo tu mai ena veivanua tani era vakayagataka tiko na monalivaliva. Sa gusu tiko ni tabacakacaka ni ovisa na vakabula, kau vakavinavinakataka tale ga ni rawa ni solia e dua na gauna oqo me da mai veibulagoci kina ena vuku ni cakacaka ni tabacakacaka ni ovisa kei na veiqaravi ena noda maroroi na lewe ni vanua. Vinaka vakalevu, Mr Tudravu. Rawa ni o ni vakamacalataka mada vei keimami ena gauna oqo sa vica tu na waigaga ni veivakamatenitaki era sa cawiri tu oqo ena noda vanua? Vakaivola sa rauta ni 13. 13, e, ya ko na ka e sa keitou taura vakaripote. Ia ni laurai kece ya, ko ratou na le tolu ratou tiko i cake taudua, e kena imatai tiko vei iratou na marijuana. Oqo ko na ka levu ko keitou sa valuta sara tiko ga oqo na kena tei vata na kena vakayagataki. Kena ikarua sa i koya na meth, methamphetamine. Rawa tale ni da cavuta tu na kena itukutukuni na ice. Na kena ikatolu na cocaine. Rawa tale era dau tukuna tu na hard drugs. Koya oqo e tolu sara ga koya sa tekivu keitou vakadikeva na veiyabaki sa oti me yacova mai oqo, e tekivu tubu cake sara tiko ga mai na kena vakayagataki tiko ena noda vanua. Vinaka, daru taura mada na marijuana. Na teivaki ni marijuana kei na kena cavuraki ka volitaki. Cava soti na ituvatuva lelevu ni tabacakacaka ni ovisa me vakaseruti kina na veiloga ni marijuana ena noda vanua? Vinaka. O kila ni 2008, sa cavuta kina na turaga na komisina e Sala Teleni na gauna ya, ni sa na ladeva na tabacakacaka ni ovisa na ivalu. Kena vosa vakavavalagi na war against drugs. Ia ni se bera ya, ena vica vata na yabaki yani i muri, sa tekivu vakanamata tiko na tabacakacaka ni ovisa me sa taura me dua na nona tiki ni veiqaravi levu. Sa i koya na ka me baleta na wainimate oqo ni veivakamatenitaki, vakabibi tiko na marijuana. Keitou ena gauna oqo, e dua na wase levu ni neitou veiqaravi keitou sa vakatabakidua sara tu ga ena neitou vakacakulea na veivanua ka ra gole tu mai kina na itukutuku me baleta na kena laki laurai ko ira era tea, o ira tale ga era veivuke tiko, ena kena vakadewataki mai kei ira na mai volitaka tiko. E dua na wase levu ni neitou veiqaravi sa vagolei tiko i kea. Inaki levu ni neitou cakacaka na neitou vinakata sara ga me vakawabokotaki na noda vanua na cakacaka ni wainimate gaga ni veivakamatenitaki. Ena gauna oqo na veika keitou qarava tiko sa i koya na neitou a vakarorogo tiko ga vei ira na dau soli tukutuku tiko mai. Era dau soli tukutuku mai, keitou sa qai dau gole yani. Me vaka o ni kila vakavinaka tiko, dua na wase levu ni gauna na veiyabaki sa oti keitou a tiko mai kina mai Navosa e cake. Sa toso na neitou veiqaravi mai kea, sa vaka era sa talabusese mai na dau tea na ka qo, sa ra vaka e vakila ni ra vakasosataki vakalevu, sa ra tekivu veitosoyaki. Ena gauna oqo sa viavia tara tu na noda Viti na cakacaka ni tei marijuana. Ia e dua na vanua e vaka keitou sa mai dabe toka kina vakadua oqo, sa i koya na noda kila tiko na yanuyanu vakaturaga o Kadavu. Keitou mai dabe toka kina vakalailai ena vica na yabaki oqo. Ena gauna vata tale ga ya, Keitou mai serauta tiko na loma ni vanua mai Cakaudrove. Ni vosota tiko na noda turaga, na marama, na lewe i Viti. Au sa na cavuta tiko na so na noda vanua, na noda yasana, au kunitaka niu na vosoti kina. Au vakaraitaka tiko ga baleta na taro ni veivanua eso keitou sa lakova tiko. Au cavuta tiko ya, au cavuta tale tiko ga na veiyasana kece keitou sa yasayasa vaka-Ra, i Tailevu, keitou sa curumi Naitasiri tiko, keitou sa bau lai yaco mai na Yatu Lau, na veivanua eso ka sa ra tiko kina oqo na wai ni mate gaga ni veivakamatenitaki. Keitou rogo sokumuni tukutuku, keitou lakova. Me vaka ni sa da tiko oqo ena dua na gauna ka sa vakayagataki kina vakalevu na iyaya ni veiqaravi ka ra tokoni keda, technology, ni na rogoca sa kilai levu tu ni keitou sa vakayagataka tiko na drone. Oqo e mai vukei keitou sara vakalevu ena nodra lakova vakatotolo na kena dabe toka vakadua e dua na vanua sa qai vuka. Me laki tomika mai loma ni macawa na ka e caka tiko ena dela ni qele. Oqo e mai vukei keitou sara vakalevu ena sala ni neitou veiqaravi me keitou serauta tiko kina na veivanua eso, koya keitou sa curuma tiko ena gauna oqo. Keitou sa vakayagataka tiko ga na itukutuku era lako tiko mai, mai vei ira na lewe ni vanua, kena ikatolu, keitou sa vakayagataka na misini e koya tiko me veivuke ena kena vakatotolotaki na neitou veiqaravi. Na ikarua ga ni taro tiko ga vua na Marijuana, na mataqali totogi vakacava e soli vei ira o ira era cakava na cakacaka vakatabui oqo, kei na ikarua ni taro, e sa veirauti tiko na itotogi e soli tiko vei ira? O keitou na tabacakacaka ni ovisa, neitou itavi ga na nodra vesu mai, nodra vesu mai o ira era vakacalai vakalawa. O ira era tea, o ira era volitaka, o ira era vakauta mai valagi na wai ni mate gaga era vakauta mai, o ira tale ga era mai vakayagataka tiko. Ia na kena yaco ina nona kena itotogi sa tiko ena mataveilewai na tikina ya. Ena gauna oqo na lawa koya tiko na Illicit Drugs Act, na totogi cake taudua e rawa ni tau vua e dua me baleta na wai ni mate gaga ni veivakamatenitaki, ke vakacalai kina vakalawa na totogi mate. Na itotogi mate, na itotogi cecere taudua. Kevaka e sega, rawa ni totogitaki ena ilavo levu e 1 na milioni. Na mataveilewai e rawa tale ga ni solia na itotogi ruarua oqo. Sa o cakacaka mate mada, qai taqani cake na 1 na milioni mo sauma. Ia, kevaka ni na raica tiko na veika era biuta tiko mai na mataveilewai, o ira lai wasewasea tale, e tu vei ira na kena ituvatuva. Ka ra vakatulewa ga kina na turaga ni lewa, rawa ni vabeka oqo na karamu, na bibi. Na bibi ni marijuana beka. Kevaka era mai va na 100, lako sobu, dua tani na kena iwasewase ya, lako vata na kena itotogi. 100 lako cake kina 1 na kilo, dua tiko na kena itotogi e davo toka i kea. Sa rawa ni yabaki 1 beka e loma. Mai na 1 na kilo ki na 4 na kilo, sa rawa ni yabaki 7 beka. Ia sa na qai va tiko ya, koya na 4 na kilo lako cake, qo sa dau kau cake na mataveilewai cake, ko me ra qai lai vakatulewa kina. Kena ibalebale na veika me baleta na itotogi, sa tiko ga na mataveilewai, sa tiko na lawa e vauca ya. Keitou neitou itavi, me keitou raica ga koya e basuka na lawa, me keitou vesuka, laurai na ivakadinadina, kau yani kea. Na kena itotogi, qai nodratou na tiko mai na mataveilewai, me ratou qai biuta mai na itotogi. Vinaka sara, dua ga. Ni taroga tale tiko. Ia. O kaya ni taroga tale tiko ni e cava, e sa rauta tiko se sega. Sa veirauti tiko na itotogi ya? Ia. Ia, sa veirauti tiko na itotogi ya. E levu era dau kudruvaka tiko. Era tukuna ni sa rui lailai. Io, keitou sini cava, sini yaco i kea o keitou. Eratou tukuna mai na koro warevi ni tou bai ga ni qori. Qori na mataveilewai ena qai vakatulewa tiko kina. Sa vinaka, dua tale na taro, daru tiko ga vua na marijuana. Na veivanua cava soti e kune vakalevu tiko kina na loga ni marijuana? Au kila ni dua na cakacaka levu dou cakava mai Navosa, dou sa toso qo i Kadavu, kei na so tale na veivanua mai Cakaudrove, Naitasiri, o ni sa vakamacala oti kina. E vei soti sara mada na veivanua i Viti e kune vakalevu kina na loga ni marijuana? Io, kerea mo vosoti keu sa na cavu vanua ga i ke. Koya ga au sa cavuta tiko ya. Navosa, kena vanua i loma i kea, e. Ratou na turaga naita. Kadavu. Mai na, io, mai na ceva ni cagi. Vata kei na i Cakaudrove, na viavia tiko, era dau tukuna tiko na Golden Triangle, e dau cavucavuti tu. Mai na gauna makawa ya. Koya toka i loma i kea na vanua o Buca, toso mai vaya, lako vaqo i Natewa, siro tale i Moana tale sa na dua, lai ladeva tale na tai ni yanuyanu tale sa na dua. Ia sa toki tale tiko ga mai Macuata, sa tiko i Bua. Io, keitou lai cavucavu vakalevu tiko mai i Cakaudrove i loma i kea. Vanua ya e davo toka kina na vanua ni veiqaravi na gauna oqo. Keitou sa lesu sara mai na Yatu Lau, keitou sa lesu mai Moala, keitou sa lesu mai Totoya, keitou sa lesu mai Lakeba, levu na vanua era lako tiko mai kina. Keitou lako tale ga ena Yatu Yasawa balabalavu. Oqo me baleta na ko ira na wainimate na hard drugs, na cocaine ko ra ciri mai na wasawasa. Me vaka ni nanuma ni a rogoca tiko i tua, lako sara yani na ilau sara i cake. Ko ra ciri mai ra mai kasavi kina. Ia na kena tei, au rawa ni vakadinadinataka ni sa viavia robota vavinaka tiko na noda vanua. E Viti Levu oqo sa viavia ratou kece na yasana eda tiko kina oqo, e sa tu kina. Keitou sa seruta kece tiko mai ya. Ia dou ni vosoti au, na turaga naita mai Navosa niu sa cavuta tiko, vata kei ratou na turaga naita mai Kadavu, vata kei na noqu tauvu ga mai Cakaudrove i loma i kea, baleta ya e tolu sara ga na vanua koya e vaka me tiko i cake mai vei ira na veivanua kece. O ratou oqo ratou toka i cake. Au rogoca tiko nomuni cavuta tiko na veiyasana i Viti ko ra tiko kina na loga ni marijuana, au warai ni rogoca tiko na noqu yasana mai Tailevu. Vei keitou mai Tailevu, bau laukuni tale tiko ga kina. Warai, au sa cavuti Tailevu oti, au sa cavuti Tailevu oti. Au sa cavuta sara ga na vanua au lako mai kina mai Wainibuka. Ra tiko kina na cakacaka oqo. Au sa vosa oti tiko vei ira na turaga na mai Wainibuka ena vuku ni ka oqo. E sega ni yali kina, era sa tiko kece sara ga na noda veiyasana kece. Yasana e 14 kece oqo sa tiko, e? Yasana e 14, au kila ni dua na gauna ya keitou a lakova kina na noda Tuiyatula mai Viti, curumi kina o Koro, curumi o Gau, sa viavia tiko kece. Ia, me vosoti ga ni cavuta o ratou na tolu na vanua au cavuta ya, na vanua vakaturaga oqo, koya e levu sara ga na neitou veiqaravi e vakayacori kina. Mai na gauna sa oti me yacova mai na gauna oqo. Keitou lako vakasoma sara tu ga, baleta ni cavucavu ga tei tale, cavucavu ga tei tale. Koya ko keitou sa lako vakawasoma tiko kina. Vinaka vakalevu Mr Tudravu, dua tale na taro. Au sa dau rogoca vakalevu na taro oqo ni dau tarogi sara ga vei au. Na so na vanua dau tu kina. Ni sa cavura kina marijuana, ratou sa cavuta na ovisa, e sa qai kau i vei? Ratou qai lai vakarusa vakacava? E levu na taro, kerea mo ni vakararamataki mada kina, baleta e levu na kauwai tiko qo i tautuba, na gauna sa cavuraki oti kina, qai kau i vei? Qai lai vakarusai vakacava? Ia na taro ya, dua na taro vinaka baleta matai mada ga sa dua na ka na levu ni sau ni taro sa tu noda veiyasai Viti ena gauna oqo. Io. Sa cavuti sara, sa ra sauma tiko ga vakataki ira. O iratou cavuta ga, ratou lai vakayagataka tale. O ratou cavuta ga, ratou lai volitaka ga o ratou. Ya na sau ni taro sa tu qo. Io, au dua na yasana e rawa ni da kaya ni dina kevaka era vakadinadinataka. Me kua ga ni cavuti wale tu ga, e. Io, na ka kece e vesuka na ovisa e vauci vakalawa. E sega ni dua na ka me na ovisa me sega ni vauci vakalawa. Na gauna sa kau mai kina na marijuana, me mai o koya ni sa kau mai, ena kau kece, era mai tu wawa me ra ivakadinadina ena mataveilewai. Na vanua me mai tu kina, ya na vanua ko keitou sa sasaga tiko kina vakalevu qo, baleta ni levu ni ka e cavu mai. Na vanua sa lailai mai na neitou, ra dau tu na exhibit room, na vanua ra mai tu na exhibit, na o ira na ivakadinadina. Era na ivakadinadina ko ra tu me ra qai kau veilavelawai. Kena ibalebale kevaka e cavu nikua e dua na loga marijuana, taura mada e 500 na vuna. Sa kacivi na macawa oqo, cavu na Moniti, kacivi na siga tarava, Tusiti e Vukelulu. Sa qai toso na veilewai me toso tu ena veivula, me lai yacova na yabaki 2, yabaki 3. Na vu ni marijuana ya keitou na saga tu me maroroi tu e dua na vanua. Baleta na cava? Baleta ni na yaco mai na gauna me kacivi kina me lai vakadinadinataki na mataveilewai, ena vinakata na mataveilewai me raica, me kila e tiko dina na ka koya e cavu mai se sega. Ia baleta ni wainimate gaga ni veivakamatenitaki, e rawa ni temaka na ovisa, e rawa ni temaka tale e dua, baleta ni kevaka na mai balavu na kena tiko, sa na tekivu me na ca, me vakataki ira ga na vo ni vakadinadina era dau tu vei keimami. Na ka dau cakava na ovisa, dau lako na mataveilewai. Laki kerea na mataveilewai me sa rogoci vakatotolo na kisi. Io. Ke sega ni vakatotolotaki na kisi, kerea na veivakadonui me vakawabokotaki mada ga, me vaka na gauna eda sa tiko kina oqo, na gauna ni mona livaliva, technology. Sa vakayagataki ga na veitaba, eratou sa lako mai na kena dau, ratou mai vakadikeva, ratou vakadeitaka ni koya dina oqo na marijuana, sa koya dina oqo na itei oqo, o ratou sa raica na kena bibi, o ratou qai lai vakadinadinataka ni ka oqo ena mataveilewai. Koya na tolotolo, ko na ka vakataki koya, sa dau vakamai. Ia me solia mai na veivakadonui na mataveilewai. E sega ni tu ga na ovisa sa viavia vakamai e dua na ka. O koya na waraka tiko na lewa ni mataveilewai. Io, baleta gona na veibeitaki sa yaco tiko mai, ni keitou dau vakayagataka, kena ikarua sa sega tale ga vei keitou na vanua me keitou maroroi kina. Ka ga keitou cakava, kau ga mai, sa taba, Sa ratou tiko na neitou, o ra sa lai vulica mai na specialist, ko ra dau vakadinadinataka ni o koya dina oqo e wainimate gaga. O ira ga oqo ra qai lai soli vakadinadina na mataveilewai. Sa qai dau lako ga lai kerei na mataveilewai me solia mai na veivagalalataki me lai vaka mai me kau laivi. Sa ratou qai lako ga ratou oqo ra vata kei na itaba me ratou qai lai tukuna na mataveilewai ni koya dina na ka oqo e yaco. Koya dina oqo na kena iwiliwili dina, na kena bibi dina oqo. E a sa na qai la. Ia keitou dau vakama kece na ka ya. Ia au kila ni dua na wase levu au dau vakawilika vakalevu. Era sa dau beitaki keitou tu. Ia keitou sa tu ga me beibeitaki ga ni veika kece ga. A sini qai ka vou tu vua na dua na tabacakacaka ni ovisa ya. Dua tale na taro, donu tiko ga na marijuana, sa da kauwaitaka vakalevu na levu ni tabagone kei na yabaki ni bula era sa vakatavakotaka tiko na marijuana. Bau na taba yabaki ni bula cava sara mada era sa vakatavakotaka tiko na marijuana ena noda vanua ena gauna oqo? Ka rawa ni kila na ikaciwa ga ni siga oqo, na siga Vukelulu beka ga se qai oti oqo. A vesu kina e dua Form 3 mai Vatuwaqa. Vata kei na yabaki ni bula, au kila ni viavia taura tiko na maliwa ni gauna 18 ki na 40, na itabagone, 18, e so lailai sobu kauta tiko ga, dua e Form 3 se qai vesu wale ga oqo. Ko era sa vakayagataka tiko na wainimate gaga ni veimate, vakabibi na marijuana na gauna oqo, ra vakatavakotaka tiko. Ya na maliwa ni yabaki ni bula ko era vesu tiko mai vakalevu. Era tiko tale na taudaku ni yabaki ni bula era qase cake. Ia na maliwa i loma oqo, ko e vakabibi, ko era vesu tiko mai vakalevu. Koya ko e vakabibitaki tiko kina na takete ni neitou vakamacalataka na bibi ni kena kua ni vakayagataki na wainimate gaga. Baleta na taba bula sara ga oqo, ko era na veisosomitaki na veisiga ni mataka. Koya sa ra vakayagataka tiko na wainimate gaga ni veivakamatenitaki. Bau dua tu e dua na ituvatuva ena loma ni tabacakacaka ni ovisa me baleta na nodra vunauci na lewe ni vanua, se dua beka na awareness program. Dau vakarautaka na kena vunauci vei ira na lewe ni vanua na vakadomobula ni ka ena kauta mai kevaka o vakatavakotaka na marijuana. E dua na, keitou e rua tiko na ivakarau ni neitou veiqaravi. Dua na proactive, na noda lako i liu meda lai soli vakasala. Na kena ikarua sa i koya ni sa sega ni rogoci na ivakasala, sa lako yani na reactive arm. Ya na veivesu. Au kila ni sa robota vakavinaka tu qo na noda Viti, na nodratou lako wavoki tu na neitou tabana ni wainimate gaga ni veivakamatenitaki na caka vuli. Noda veikorokoro, o ratou na timi ni neitou community policing, na ovisa mada, e. Curuma na veikoronivuli, curuma na noda veikoro, curuma na noda veitikotiko, keitou curuma na veibose ni lotu, keitou dreti ira kece mai, o ira kece, koya e tiko vei ira na kaukauwa ni rawa ni ra na vakadewataka na itukutuku qo. Kena ibalebale mai vua na tabacakacaka ni ovisa, e dua tiko na tiki ni veiqaravi levu ni neitou veiqaravi, na kena laki vunautaki tiko na ca ni wainimate gaga ni veivakamatenitaki, vakararamataki kina na bula. Io, keitou vakavinavinaka ni sega wale ga ni o keitou, e tiko tale ga na veitabana kece ni matanitu era sa kauwai mai, era sa tiki ni tuvatuva oqo. Via yacana tiko beka vakavavalagi na whole government approach. Sa holistic approach ni kena veiqaravi. Kena ibalebale o ratou na tabana ni bula, o ratou na tabana ni vuli, tabana ni tabagone, tabana ni iTaukei Affairs, vaka ka baleti keda na iTaukei, baleta o keda da vakayagataka tiko vakalevu. E sa toso kece mai na veitabana oqo me sa tekivu sasagataka na kena vakararamataki na noda bula. Au sega ni guilecavi ira na non-government organizations, ko iratou na veitaudaku ni tabana ni veimatanitu, ko ra tiki tu ni veivakararamataki oqo. Au kila ni kalougata vakalevu o Viti ni ra tu na tabana ni veimatanitu, tu tale ga o ira ena taudaku ni veimatanitu era cakava tiko na rarama ni veivakararamataki vei ira na noda. Ka ra sa tekivu qarava tiko kina na cakacaka bibi oqo. Keitou sega wale ga ni veivesu. Keitou lako, keitou lai vunau, veivakararamataki. Ia ni keitou sa curu yani me keitou veivesu, muri tale e dua na timi me lai vakadeitaka tale tiko na veiwekani ko tiko ya. Me kakua ni keitou cavucavu, keitou lesu mai, dua tu na mata veigaluvi levu, veicemuri, veiviri na vatu, vosavosa cataki, keitou kania na wawa nei tinai keitou, tubui keitou, ia na ka kece tiki ni cakacaka. Tou qai dau muri tale dua na timi me ratou dau lai veivakamatataki. Kemuni na lewe ni vanua, oqo na ka tabu. Keitou cakava tu ga baleta ni tabu, neitou itavi. Io, warai sara ni yaga sara me sa da mai yacova tu dua na ivakatagedegede mo dau me laga kina na sere ya, kemudou mai keri o keitou i ke. Ni vakamacalataka mada na waigaga ni veivakamatenitaki oqo na methamphetamine. Ia, na methamphetamine o koya na ka e dua vei ira na mataqali wainimate e koya via tamata rerevaki sara toka o koya. Baleta na ka e ka kina o koya baleta ni e sa tu ena online, na kena vosavosataki beka online tu, sa tu ena mona livaliva na veika. O koya sega ni dua ga na ka koya me qai lai yaco kina me meth se ice. O kauta mai e so tale na veipauta, na wainimate, na cava era tu. Ra qai mai waki vata. Qai vaka me ra qai mai saqa. Io. Me sa qai meth. Me sa qai meth. Io. Koya oqo koya e tamata duatani tiko o koya baleta o koya e tara sara ga na meth na qavokavoka ni tamata, e. Koya e viavia duatani tiko na kena mataqali o koya. E tara sara ga o koya na nona qavokavoka e dua na tamata ka kauta tani na ivakarau ni nona vakatulewa. Io, o koya, na ka e duatani tiko ni koya sega ni vaka na marijuana. Marijuana e datea, e. Koya oqo e sega, o kauta mai na veika e so, ra dau yacana tu vakavavalagi na precursors, e. O ira oqo era kau mai, ko na ka kece era tiki se ra ingredient ni kena mai vasaqari. Vaka e dua na vakasaqa o cakava. E dua na chop suey e kau mai na bulumakau, kau mai na ka oqo, ko oqo, oti a qai mai chop suey. Io, vaka tiko ya na meth. O dreta mai na veivanua. Ia na ka e leqa tiko oqo, ni o ira sara ga na gone era cakava tiko oqo, era sa vakaraica, ra tabaka ga. Ia na leqa tiko i Viti, sega ni mani meth sara me meth, me meth dina. Rawa ni veimama tu ga. Io. Ratou sa saga rawa mada ga me rawa kina na mateni. Ko na ka kecekece ko ra vakauta mai qo me mai buli kina me meth, ka kecekece qo sa tu wavoki qo i Viti. Io, era tiko, era volitaki tu. O ira na drugs qo e tara tu vakalawa ena so na vanua. E Viti tale ga e tu kina. Era qai kau ga mai, me ra mai wali. E tiko tale so na wainimate, ko sega tiko ni vakatarai. Qo e dua na vanua dredre keitou dabe tiko kina. Koya qaravi kina. Io, vei keda e sega ni keitou yadrava sara tiko me kua tale ni vakaruataki mai na veika yaco e dua na gauna koya sa mai kunei kina vaka me dua na yacana na lab, e dua na kena vanua me mai buli tiko kina. Koya tu ni a kune Laucala Beach, dua na gauna ya. Io, keitou sa saga sara tu ga vakakaukauwa me na nodra, o ratou na neitou tabana ni drugs, na kena, na vakasukumuni itukutuku me kua tale ni yaco e Viti na mataqali ni ka vaka ya. Ko na ka e leqa tiko kina o koya. O koya e kau tu ni tiko ya e dua toka vei ira na dua o koya. Baleta na matanikisi e ripotetaki kina ovisa na 1978. E ripotetaki kina na vakayagataki matanikisi. Vakayagataki kina o koya. Ia na yabaki 2004 kau vakamacalataka tiko ya. Ko na mega na lab, e mai Laucala Beach. O koya e tamata dredre sara tiko na ka baleta ni levu tale ga na ka e caka qo na iyaya ni kena vakayagataki. Ia, ko tale ga qo era sa tu, ko ra mai vakasaqari tiko kina, e. Na matanikisi keitou mai veilewaitaka tiko ya ko kunei vua e dua na gone fomu 5, gone yalewa fomu 5. E viavia dua toka na wainimate duatani o koya, baleta ni rawa ni o vakatavakotaka, e rawa tale ga ni o culai kina, me muria na sala ni dra, e. O koya, koya leqa tiko kina na wainimate ga qo. E levu na kisi se qai vakadinadinataki wale tiko ga qo, 2013, 2017, me vaka e dua na gone ni Idia ni taura tiko dua na kacabote, dua na gauna ya ni buli methamphetamine tiko dua na ivalelevu. Io. 2018 e tukuni ni mate e dua mai Cunningham, Cunningham, na gauna qai lai keitou lai vakadikeva tale tiko ni buli, vaka e laurai ni so na ka ka tiki ni ka vata symptoms, e? Ni kena vakayagataki na meth, ni kena buli koya e laurai kea. E tu ga na noda veisitoa na ko kau tu na precursor. Ko na ka e tiki ni kena buli. Ko me mai, ko vata mai buli. Tu so na hardware, tu tale ga na pharmacy. So koya e rawarawa sara na kena buli. Ia rawarawa toka kina na kacabote. Ia koya saga ga koya na qavokavoka ni tamata koya. Via ka vakadomobula toka vei keda. Na taba yabaki ni bula cava sara mada era sa vakayagataka tiko na methamphetamine e Viti ena gauna oqo? Io. Viavia tiko vata ga na yabaki ya ko au cavuta tiko. Au cavuta tiko ni dua na gone yalewa, Form 5, sa mai vesu kina. Ena maliwa ni tabagone me yacova ena yabaki 40. Tiko tale ga vei ira na tabaqase. Ia na maliwa oqo, ko na ka e vakadomobula tiko kina na wainimate ga ni veivakamatenitaki. Me vaka au sa cavuta tiko ni ra vakayagataka tiko na itabagone, na ko ira ko eda vakanuinui vei ira me ra na veisosomitaki ena veisiga ni mataka. Ya na vanua ko e gole vakalevu tiko kina na neitou kauwai kei na neitou sasaga me tovolei me da vakamalumalumutaka sara ga na ka kece ga ko e vakatokai ni drugs, ni wainimate gaga. Kevaka e mani tei se mani kau mai valagi, keitou sasaga vagumatua me keitou vakabokotaka me kakua ni yaco mai, me se kakua ni tei, baleta gona ni na mai tara na bula ni tamata. Ko ira na luveda, ko ira ko ra na sosomitaki keda na veisiga ni mataka. Baleta kevaka da sega ni yavalata oqo, se ni sega ni yadrava oqo na tabacakacaka ni ovisa, dua na leqa levu sa na tu e matada. Kevaka e sega ni yadravi. Koya sa vagolei sara ga vakalevu kina neitou veiqaravi ena awareness kei na vakararamataki na bula, neitou totolo tale ga me keitou veivesu, keitou lai cavucavu. Koya sa ni na raica tiko kina ni sa levu na waqa ni ovisa sa veitaravi ga na lako na veiyanuyanu, baleta sara ga na inaki levu e tukuni tiko qo. Na neitou sa na nanumi ira vakalevu na kawa kei Viti ena veisiga ni mataka. So na vanua i Viti dou raica ni sa tiko kina so na ivakadinadina kaukauwa lelevu ni sa buli dina tiko i Viti na methamphetamine? Ia, e levu na vanua keitou sa lako kina na neitou tabana ni veivaqaqai. Na maliwa kei Suva, Nausori, Suva, Sigatoka, mai Nadi, vakabibi na vanua e koro vakavavalagi. Vanua oqo e vakayagataki, e caka tiko kina vakalevu. E dua tale ga au rawa ni cavuta eke, e so na iwase ni noda lewe ni vanua era suka tu mai valagi, era suka mai ena leqa ni curu vanua. Era sa lai tu, sa lai cava mai na iyalayala ni nodra tu, se ra via tiko cake ga. Sa qai yaco mai na lewa me ra sa vakau mai ni lesu tale mai Viti. E so vei ira oqo nona yaco mai, e mai cakava tiko na cakacaka oqo baleta ni sa kila tu baleta ni lako mai na vuravura levu. Mai vakatovolea tu mai ena noda vanua. E tiko, keitou sa veivesu tiko ena vuku ni tikina oqo. Ia era saqa tiko ga ena noda, ena veivalevale. E sega ni se dua ko me laurai tale me dua na vanua me vaka na lab. Me dua na vale, lab. Lai caka tale tu kina. Koya rawa ni au vakavinavinakataka tiko ni se da yacova tale yani na ivakatagedegede. Se caka vakatovotovo tu ga na vakasaqa ka oqo na veivalevale. Taro na veitarogi, na cava na nomuni rai, baleta e so na ilavo lelevu oqo sa lai voli kina so na iyaya lelevu ni veivale, tara kina so na veivale vivinaka sara mai na ilavo ni waigaga ni veivakamatenitaki. Na cava na nomuni rai ena taro oqo kei na revurevu cava ena kauta mai? Io, au vakadinadinataka ni sa ilavo vinaka dina ena rai ni rawa ni da voli ka lelevu kina. Sega wale ga ni meth, na marijuana mada ga, sa tara kina na veivalevale lelevu. Sa voli kina na waqa. Sa voli kina na kato ni waililiwa. Sa voli kina na TV. Sa voli kina na lori, ko e sega ni da ceguva rawa tiko mada ga o keda me da volia rawa. Dua tu na nomu 4x4 vinaka. Lai tu ena loma ni nomu vale so na iyaya, ra dau laurai ga vei ira na vakaicaqe. Sa lai tu tale ga e loma ni vale. So na vale eda lako ena veikorokoro, eda raica na vale, eda vakatataro. Se cakacaka tiko beka i vei, ko e nona na vale qo. Eda qai tukuni ga vei keda ni o koya e tu ga ena koro. Ia na vakasama sa na votu mai, e kau mai vei na kena ilavo, ilavo mai vei. Io, ilavo mai vei. Se o tu ga ena koro, o raica ni dua kele tu na motoka e nona yasa ni vale. O kedatou mada ga na cakacaka qo, sa 10 toka na wale ni sika mai na qavokavoka, qai dua tiko mai na motoka, se dua na vale vinaka da lai tara. Ia so e vaka ga na sauriva ni mata, sa duri cake e dua na vale levu. Sa dua tu na nona lori. Ya kece na ka e rawa mai. Au sega ni, au vakadinadinataka. Io, na ka bibi ga au via vakaraitaka i ke, o raica na iyau, qai raica na bula ni tamata. Koya ga au via vakabibitaka. Mo raica na iyau ko e volia kina na ilavo, qai raica na tamata. E au rawa niu cavuta ni o vakayagataka tiko na ilavo ni marijuana mo laki tara kina nomu vale, mo laki cakava kina na cakacaka ni veivakatorocaketaki ni nomu itikotiko, ni nomu mataqali, ni nomu vanua. E so sara sa vakadinadinataki ni sa lai soli sara ki na lotu me vaka me sa laki nodra cau yani ni vakamisinari, ni ikatini, ena nodra sa solia era nanuma ni sa ilavo oqo sa cabo yani vua na Kalou. Io, au vaka vei au na ilavo ni laba oqo. Au cavuta ni ilavo ni laba baleta na ka o lai volitaka e lai vakamavoataka, e rawa ni lai vakamatea na bula ni tamata. Ya rua na ka bibi meda dau, so sa vakasamataka tiko ga na nona bula ga o koya. Na ka ga ena rawata mai na nona vakasaqara na wainimate gaga se na nona tea. O koya sa sega ni vakasamataka o koya na yasana tale kadua vei koya ena lai vakayagataka. Na cava na yaco ki na nona bula, na kena ca na nona qavokavoka, kena vakaleqai na nona gacagaca, na nona gacagaca ni vakaluveni, na veisiga ni mataka ni nona bula. E sa sega ni yacova na nona rai o koya. Koya sa raici koya tiko ga ena ka me kauta mai. Era koya ko keitou sa sasaga tiko kina me kakua ni da vagolei vakarawarawa. Au via kerekere tiko kina ni so na koro era sa tabonaka tiko na kena tei na wainimate baleta ni sa rawa tiko mai na ilavo, sa vaka era kunea tiko kina na nodra vakacegu. Sa sega soti ni ra soli vakalevu. Io, meda raica vakayalomatua na ilavo oqo. E ilavo cava o koya? Koya ilavo duka. E ilavo sega ni vinaka na kau mai kina. Dina ga ni da na laki vaqoroqoro tiko na levu ni ka e lai rawata. Io, ena yasana kadua na vakacaca e laki cakava mai na ka e laki volitaka ya vei ira na laki volia mera kania. Sa dua toka na ivakatakidakida. Sa levu tu ni sa rogoca tiko, e levu ra sa cavuta tu mai e levu na ka. Ka oqo me sa vakamatanitutaki ga me sa cava. Keitou na ovisa, keitou rai tiko ga ni vakatabui ga vakalawa, e vakatabui. Sega ni o qai lai vakamatanitutaka tale e dua na ka e vakatabui tu vakalawa. Ke veisau na matanitu me tukuna mai, okay, sa vakatarai vakalawa oqo. Se koya sa cava i kea, vuluvulu i kea, okay. Ena gauna oqo ni se vakatabui tiko vakalawa, keitou na saqata vakaukauwa tiko na kena vakayagataki na wainimate gaga, na kena tei na marijuana. Koya au dau vosa tiko kina vakabibi, keitou na curuma na veidelana, keitou na sirova na kena veiqakilo, keitou na lakova yani na wasawasa, i vei ga na vanua e caka tiko kina na tei marijuana, keitou na lako kina. Baleta gona na bibi ni kau vakaraitaka tiko ni so sa mai wele sara tiko ga baleta na ilavo rawarawa wale ga koya e taura tiko, kei na nona vakacegui koya tiko ga baleta na ilavo e rawata. Sa sega ni vakasamataka o koya na tamata kei na kawa mai muri mai, ko na cakava na vakacaca ni wainimate gaga na veivakamatenitaki. Vinaka, Mr Tudravu, da tou raica na vica ga na gauna ga i muri oqo na kena laurai e so na pasela ni ra ciri tu e wasawasa, takasa mai na so na yanuyanu mai na yatu Lau, na gauna lai laurai kina ka vakabauti ni waigaga ni veivakamatenitaki na cocaine. Au raica ni waigaga oqo e kena ibalebale e lako mai matanitu tani. Ena dua tale na matanitu qai sagai me curumaki mai na noda vanua. Bau vavei tu na ituvatuva ni tabacakacaka ni ovisa na nomudou yadrayadravi ena icurucuru mai ki na noda vanua? Ia, na yadravi ni noda vanua, keitou cakacaka vata kei iratou na mataivalu i wai. Baleta ni sega ni tiko vei keitou na waqa me keitou yadrava tiko kina na veicurucuru eso. O ratou ga na tabana ni mataivalu i wai keitou sa dau veitaratara voleka. Ratou sa dau lako tiko na nodratou raivoki ena noda EEZ. Na so tale ga na kisi me vaka ko ni vakaraitaka tiko qori. Keitou kerea na nodratou veivuke me ratou salavata kei iratou na neitou dau ni veivaqaqai na kena laki laurai na veiyanuyanu ko ra ciri mai kina. Koya oqo e vakadinadinataki tiko ni tu mai valagi. E vakayagataki tiko na noda veiyatu yanuyanu tu yawa me ra dau mai vaka dropping zone ga. Qai vakayagataki tiko ga dua na ka ni sikinala me laurai tiko kina. Kena ibalebale qai lako tale mai dua na waqa mai kauta. Koya e veicalati beka na vanua, rai levu beka na ua, vakasosataka na ka e biu tu ena vanua ya, a mani ciri mai kina na noda veimatasawa. Koya oqo keitou sa saga vakaukauwa me kakua ni yaco sara mai, me da lai yacova vakabibi yani ko na ka bibi, ko na cocaine, na hard drugs, me yaco mai se buli noda vanua. Da sa raica tu na kena iyaloyalo, na veika e yaco kina, na veivakamatematei, na ka ya e keitou vunautaka tiko vakalevu me da tovolea, me da maroroya na noda vanua me vaka ga na bula eda tu kina oqo, na noda bula marautaka tiko. Yaco mai so na veika vaqo na noda vanua. Ena noda vei kece, au kila ni ratou tiko na tabana ni kasitaba, keitou cakacaka immigration. Ni na raica tiko ni sa tiko na koli, A cava tiko ratou na kasitaba keitou mai Nadi, ratou sa dau gole tale tiko ga na koli me ratou lako ena wavu levu e Suva, na rara ni waqavuka mai Nausori. Koya kece ya keitou sa tatu kina na rai, na ka ga e vinaka tiko me vakavinakataki ga na yaya ni veiqaravi me rawa ni tagava tiko yani ke ra via vakayagataka o ira na sala e rua mai wai ena vanua mamaca se vuka mai maliwa lala, na vanua kece ya me tagavi tu yani kina na veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa. Vinaka Mr Tudravu, kena iotioti ga, bau dua tale na nomuni veivakadeitaki, na dua tale na itukutuku mai na tabacakacaka ni ovisa o ni gadreva me mo ni cavuta ena siga levu nikua, me baleta na kena vakatabui tiko ga na tea, na cavuta, na volitaka, kei na volia, kei na vakayagataka na waigaga me itini ga kina ni nodaru veitalanoa na Vakariba Malamala ena siga levu nikua. Au via vakavinavinakataka tale na kena soli na gauna. Au via biuta tiko ga e matada, raica na bula ni tamata, qai raica vata na ilavo o na tara. Qai tovolei biuta ga na ivakarau mo qai raica se o sa kauta tiko ga mai na ka me baleti iko, se o nanumi ira na kawa ni noda vanua era sa lai vakayagataka na ka iko tea, ko cakava tiko mai qori ena vuku ni wainimate gaga ni veivakamatenitaki. Koya ga ya au via biuta tiko e matada. Na kena ikarua, au via kere veivosoti keu cavuta tiko na vanua eso, au nuitaka ni o ni na taura ni salavata kei na veitarotarogi e yaco tiko qo. Au na sega ni cavuta vakaveitalia na vanua. Au cavuta ga na vanua baleta sa lako mai kina na ripote, sa vakadinadinataki ni keitou sa tiko sara ga kina, keitou sa veiqaravi tiko kina. Au kerea na veivosoti niu mai cavu vanua tiko ena veitalanoa oqo. Na kena ikatolu, ena sega ni suka i muri na tabacakacaka ni ovisa. Keitou na seruta na veidelana, keitou na lakova na veiyanuyanu, keitou na curuma na veikoro, keitou na curuma na veivale, keitou na ka kece ga e yaco mai kina vei keitou na itukutuku me baleta na wainimate gaga ni veivakamatenitaki. Keitou na cakava na neitou igu me rawa ni keitou vesuka, kei na inaki levu me keitou vakawabokotaka na cakacaka oqo. Au tukuna tale, e cala vakalawa. Ke levu na ka eda veitalanoataka se da vakatura mai me mai vakavinakataka beka na ka me baleta na wainimate gaga, sega, o koya e vakacalai vakalawa ena noda lawa. Kena ibalebale neitou itavi me keitou raica me kakua ni vakayacori tiko e Viti na tei. Keitou sa vakavinavinaka tale tiko meu otia vakacavara yani. Vakavinavinaka tiko na noda dela ni yavu vakaturaga. Sa laurai levu sara na veitokoni. Mai na veigauna sa oti me yacova mai na gauna oqo, sa levu sara ga na veitokoni. Keitou vakavinavinakataka na noda tu vata kei na noda liga vata. Ke so na vanua keitou sega ni dau rogoca tu kina na qiri mai liu, keitou sa rogoca na gauna oqo. Na levu ni cavucavu e vakayacori tiko mai oqo ena vica na itikotiko mai na vica na koro i Kadavu, e baleti ira gona era qiri mai, era soli tukutuku. Au via cavuta tiko na vakavinavinaka vei keda. E lewe levu vei keda na lewe i Viti e vinakata na vinaka. E lewe lailai sara era cakava tiko na cakacaka oqo. Keda tu vata o keda eda vinakata meda maroroi na noda vanua, na kena irogorogo, na noda koro. Meda tu vata noda maroroi ira na luveda. Eda na lewe levu cake mai vei ira oqo. Kau nuitaka ni da na veitokonitaka na cakacaka oqo. Au kerea tiko na noda veitokoni kei na tabacakacaka ni ovisa. Au sa tukuna tiko e liu ya, keitou sa bau kania vata toka ga vakavica vata na neitou iwawa ena veivanua keitou lako kina. Ia koya veitalia na ka kece ni vakatukuna mai. Ke keitou rogo vaka-50 neitou iwawa ni tinai keitou se tamai keitou, koya oqo na lako tu ga yani. Keitou na lako tu ga yani. Baleta na ka e vakacolata vei keitou na lawa ni noda vanua. Baleta na cava? Baleta na nodra maroroi na lewe ni vanua. Nodra maroroi. Io, keitou na curuma tiko yani kina. Ka ni dau rogoca ni dau vosa, dau kaukauwa sara noqu vosa, baleta noqu vinakata meda maroroya na noda vanua, na kena irogorogo. Dau cavuti tu na vosa vakavalagi, the way the world should be. Eda tokona, da tukuna tu, da dua na ka na dau tukuna, a parataisi ga o Viti. Ia me caka, me caka, meda maroroya. Sa kerea tiko na noda veitokoni, kemuni na turaga ni vanua, keda na qase ni lotu, na veimatalotu, vei keda kece na veitabana. Au sa nuitaka, kau vakavinavinakataka na vale ni walesi ni dau sega ni guilecava na tabana ni ovisa me dau mai vakaitavi. Baleta qo ga e dua na sala vinaka taudua keitou raica ni rawa ni levu kina era rogoca na veika keitou dau vunautaka tiko. Koya saka beka ga na itukutuku au via vakadewataka tiko meu tinia kina na veitalanoa kei na cau ni tabacakacaka ni ovisa. Vinaka vakalevu sara, Mr Rusiate Tudravu, Assistant Police Commissioner, ena vuku ga ni porokaramu ni Vakariba Malamala kei na nomuni valeniwalesi na Viti FM. Au sa cavuta na vakavinavinaka levu. Vinaka vakalevu sir, nomuni solia tu na nomuni gauna mo ni bau mai veivakararamataki vei keimami na lewe ni vanua ena vuku ni waigaga ni veivakamatenitaki. Sa neitou masu e valeniwalesi ni na kalougata tiko na tabacakacaka vakaovisa kei na kena veiqaravi ena veigauna sa tu mai ki liu. Ni kalougata, ni moce, vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, au taura na gauna oqo meu vakavinavinakataka na nomuni gauna, nomuni sarava tiko mai na porokaramu ni Vakariba Malamala ena social media ena Viti FM. Ka mai noda vulagi tiko kina ya, Mr Rusiate Tudravu, Assistant Police Commissioner. Vinaka vakalevu, da vakavinavinaka tale tiko ga vakalevu ena veitokoni nei PIEGO se na Pacific Island Association of Non-Governmental Organization. Vinaka sara vakalevu na sarasara tiko mai.